kita sakampung nan sahalaman budinan baik samo dijago. Setiap hari nan kita dangar asong pitana suok jokida indah ko ari kita jokawan asong pitana kupang kabala. Tirulah barangai ayenan jani dapat bacamin yo tampak muka. Itulah sifat nan kadirai mulia nak damai desanya kita. Itulah sifat nan kadirai mulia nak damai desanya kita. Setiap hari nan kita dangar asong pitana suok jokida indah ko ari kita jokawan asong pitana tupang kawan.